Di yi ni biiŋa be tudu ka Ghana zaasa mi o yɛla ka di booli o Ahmed Mujahi Bello ka niriba pam lee mi o Fansi Gadam. O nyɛla ŋun nyɛ zuɣusuŋ zuŋɔ dabisili ŋɔ dama Naawuni sheegi o paɣa ka bɛ chani Naawuni sheegi o paɣa ka bɛ niŋ o suuna. Lala bia ŋɔ nyɛla din daa na nyɛ sɔɣisinli bee ŋumaŋuma wuhi ni Fansi Gadam malila paɣapuulana amaa ka bɛ daa lee bɛ daa lee kabigiri vɔɣu pari di zuɣu. Din ku niŋ ka ninsal sɔɣiri waayo ku sɔɣi puli maa zuɣu, paɣa maa dɔɣiya ka bɛ chani niŋ lala suuna ŋɔ maa. Gadam Nation toondana ŋɔ nyɛla ŋun paɣa yuli booni Samata ka bɛ bia palo bɛ ni kuli dɔɣi so ŋɔ bɛ booli la Kasim. Dashara goli January dabisinaayopɔin zuŋɔ dabisili ŋɔ ka suuna maa niŋ. Tudu yili yini bia ŋɔ maa bolila o maŋ la Waandɔŋ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Dimbɔŋɔ wuhi ni bihi ata ka o mali maa, bia kam ni o ma. Lahabali tiriba deei lahabali ni Salo zaaha daa nyɛla ban gbubi lala yɛlli maa ŋuma ŋɔ, tɔ amaa din ti puhi panna Tangali mini yaɣa shɛli din boli Facebook la, di lahi ka sɔɣisinli. Bɛ ba piri Fansi Gada ŋɔ maa nyɛla ŋun daa pini n-dɔɣi bia bɛ ni kuli ku yaa di mooi m-pahiri buta bee bihi ata din niŋ ka bɛ zilisi ni o mali bi shɛba m-bala maa, bia kam mi chanimi ni o ma. Fansi Gada nyaandoliba mini o lahabali, Fansi Gada nyaandoliba ni ŋun kam zaasa bɔri o yila nyɛla ban daa yirina ti chihiri yɛlli maa ʒii zaasa, amaa di pa dihi tabili ni din ʒi saha shɛli ŋɔ, bihi ata ka o pa mali din ʒi saha shɛli ŋɔ.